Babaannemin yatağı gelirim. Hey, yaşa Refi alam görse acaba böyle zıplayabilir miyim? Asla. Bunun yayı totama batmaz da. Köpek. Lan neredesin kedi? Köpek geldim ya. Yatak gördüm mü dayanamayırım. Sen ese deli çıktın ha. Halamo bizim familde de vardı. Sattı onu külek kavalı doğacağım onu. Git Orada bak. yemek var mıydı? Açlıktan ölüyorum ya. Bayağı zayıfladım. Görmen lazım ya. Çok zayıfladım ya. Bir bakayım içeri dur. Hey, la giremedim. La it Totomi ne bakaysın? Gel dele Totomi Geldim, gel çabuk. dur. Birazcık attık sanki. Lan ne yadın ha bu koku ne de payıldı ben öyle çoğudum neredeyse ya. Akşam dayadım bana fasulyeyi niye bayım? Dışarı niye adaysın oğlum? Doktor içine atma dedi. Ben de dışarıdayım. Daha burada muhlama yabayla mı aşktan ölüyorum. Trabzon geldi aklıma. Özledim ya muhlamayı.